Welcome to my channel. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya añí Easy Education Center ar Easy Burmese Center mazé kissú sentence loi házir óiyi, saiyum añára. With whom did you go there? Tuñí har fúañti giyó éçe? For whom have you come here? Halla bóli, hontarálla bóli tuñí eçé aiccó? When did you inform me? Tuñí añáre hoóñtte zanaiyó? Why are you shouting? Tuñí kiyólla uzor doódde? Why are you shouting? Tuñí kiyólla uzor doódde? Can you cook? Tuñí rañdí zano né? Who have beaten you? Tuáñre hone maijjé, hontará maijjé? Did you go to college today? Tuñí aijja kolejot giyó né? Why don't you wash your hand with soap? Tuñí sábun diyoré kiyólla át nóduwó? When did you send the mail? Tuñí hoóñtte send goijjó mailoré? How far your college from your home? Tuáñr gór loi tuáñr kolec hoddúr dure? Why haven't you informed me? Tuñí kiyólla añáre inform nógoró? Kiyólla nózano? How do you know me? Tuñí añáre keéngorí zano? Keéngorí sinó? Why did you go there? Tuáñra éçe hoóñtte kiyólla gíla? Whose permission are you touching my bag? Tuñí har permission loi, har ezazot loiré añár bag dóijjo dé? Añár bag dórodde? Where did you go this morning? Tuñí aijja binná hoçé gíla? Why were they calling you? Tuáñre ítara kiyólla dhaikké dé? Kiyólla dhakedde? Why are you quarreling with me? Tuñí añár loi kiyólla hoijja doódde? What do you do? Tuñí ki goró? What do you do? Tuñí ki goró? Why do you disturb me? Why do you disturb me? Tuñí añáre kiyólla disturb goródde? Why haven't you informed her? Tuñí kiyólla íbaré nózano? What is your problem? Tuáñr cómoiccá ki? Tuáñr problem ki? With whom do you want to have lunch? With whom, hontarár fúañti tuáñttú duúñijjar hána háito mone hoór? Why don't you eat? Tuñí kiyólla nóohó? Tuñí kiyólla nóohó? Would you like to have mutton in dinner? Tuáñttú sóol gussó diyoré házinnár hánare háibolla mone hoónne? Házinnár hánare fosón goróne tuñí sóol gussó diyoré?